Je umugore wanje muri telefone yanje yitwa Ines Limited. Oya. Kubera iki none Ines Limited? Ndamwitende Babi Bubo. Umwite bebe. Beba, Biba, Bobe. Umwite she. Mabuja je umugore twabanye afise umwana ninda. Akuze. Ari abantu batunzwe n'ivyo bintu. Ari abantu batunzwe n'ivyo batunzwe na taye baba bafise. Basanga taye afise arayikoresha mu kwiba abantu. Arayikoresha mu bandi. Mu muji ufite ubuzima bwo mu gisagara ari abantu benshi maze kubagira abateka mutwe. Ntagire umuntu azokubesha ngo ibiki ndabifise uko pourcentage yo bingana kose. Kuko kwanje kurimwe kugira abarimvyi uko bari uno munsi bakube uko bari. Ivyo oyi si bya bindi je ubu uyi batamvuze nzivuga mafu birabasha uravyumva ko nubundi napfa bazomvugira arabazomvugira ibitari ivyo bivanye n'ingene nzoba napfuye. None uri bagiye ko wazo urumuririmbyi. Shobora gupfira mu gasho umurimbyi ashobora kuba ari kuri affiche. Ntazo nayiposting. Ziko urayibona. Ntazokora ikintu na kimwe. Arindiriye umupromoter wamuzanye umutegurire vyose ugire publicité umushire ku ma affiche uzomuvuge hama abantu bazi. Atakintu na kimwe yigeza gufasha. Niko barimvye benshi bameze uno munsi. Hari uwitwa Marezo ni wari imbere avec 525 points. Yego. Mukast 505 points. Loïc Meme 209. Yego. Sky Talent 146. Yego. Bateos 81. Rodini 43. Intelligent 31. Jaja Michek 24. Mukasi 24. Tijo 20. Kuri ababonye naha nkaha ndabona yuko abaremo negligence. Uraniza yuko nka umuntu yabaye seriye cyane n'uyitwa Marezo ya condom. Yaguze gato ya condom. Umufuko w'umukongo. Yego vraiment. Karato. Yego. Hama muhira. Yego. Yanditse kuri sati jambo limuga ati atutigeze uza kundaba. Hariya. Yego. Sindagukeneye. Ni gute yashoboye gufata? Sibyo? Yego. Ni gute yashoboye gufata afata abigishwa biwe? Ba Yesu ntibagiraho baba. Urazi ko baguma bagenda. Yego. Baragenda ahantu bari bameze nk'abamasayi. Mazi ko abamasayi warekana bacu ntangora. Urazi Yesu. Yesu arakunda cyane indaya. Impamvu yakunda indaya. Nuko badacho yaragiye gukora kwa Simoni cyagiye. Ayakitubwire wende umvura kizi. Yaragiye gukora iki? Haza usanga uyu yasonye ibitabo byinshi. Bibiliya itubwira yuko haje indaya yaje. Iramusomagura imusiga n'amavuta. Yego. Ama abigishwa mu ntamatama mutama Simoni ati umujama gwe yaranze ati Simoni jewe naje wawe na yambu amaye ariko Simoni mbuge hajya twibukanje neza ariko Simoni bro Simoni aba Simoni hama ati wowe naje wawe nta n'indamutso mugabo uyu n'ubu ari karansomagura bisigura yuko ufatiye kuri iki cyambere ahandi naho handi rero Yesu yari umumesha rero buge Yesu yarameze nk'abamasayi ijya genge yose batwara amasayi ko baguma bayerera abamasayi ni abantu bashobora kugenda ahantu bagafata agashambrete kamwe bakakabamwo ari nka 30 urayizi ego none kijya gihe kugira Yesu agende kurekera Maria demu ryariri kuri kagagezi ingiya kubera ki Yesu yarindiriye abanza gufata abamesha abatuma kure. Urazi nk'ubu uba yabatumye yego ja urabona nka turi munyabugete turi munyabugete yego no umunyabugete no sorry gato reka tugire kuri kakagezi turi mu marambya dufata turi mu marambya aha turi munyabugete aha hepfo hari igipe ariho babita bajya isamaki hajya baza kuroba mu ruziba cyangwa ahantu hose isamaki zishikira ego urabona nko kuri 14 mu marambya uri ku 14 mu marambya ugaca utuma abantu ba mu ruziba kijya gihe nta miduga yari hari nta ki yari hari ati wewe ni mugende mu ruziba igeto barisanga yaririmba kandi yasigaranye ufunguruzo ego ni muje mu ruziba uzana isamaki kubera bari bageze mu mafunguro y'ivya Pasika ntibari bwaje mu ikarema
none tukubaza amahera bwatangura ingaheze sasa umumesha acabwira igenge yose bose na pirate na yuda nande bose ndamuzana samaki acagenda kuri kagagezi acabona idemu y'umutima mwiza Samaria kazi w'imbabazi Samaria w'imbabazi yes ati ya ndirimbo yawe rege yitwa water amazi ari nirundi rukatuva ngo amazi y'ubuzima sasa rero yeza bwati sasa we bana wewe amazi je mimukinipa mai bitoma yarayifise yarakaze yego genda bwa amazi y'ubugingo ya life none life water ayandi mazi yitwa maisha ayandi mazi yitwa maisha sawa wewe ukama amazi genda guha amazi y'ubugingo yari umutongozo brase niyo yari ico gihura ugatumva je nzo gutwara wasukwana ubutipe bwiyemera kwemerera nyene n'ibintu katagira uraza umutatu urazi gutongoza ingene bigenda urabizi rero urabizi ingene mutubesha mukatwemera ko ari ikintu mwodidu voilà rero muri kijya gihe rero gihe cha Yesu yene yari mysteri yari ihari mugumenye yuko ivyo byose yabikoze kubera igeto yari yasigaye yari wenyene toto moja wewe migeto bana nabandi baji oya mwindi oya tubana ni bisanzwe tuto turayaga turi mu kiganiro oya nishite kugira utahure basi context Yesu yari muri uwo mwanya ari toto moya yamumenye yego ubwo nyene mara papu yicariye gutya abona umuzigo uje kuvoma amazi atanga ati none jewe kuri kuranyima tutabona kumuharurira abaniga bayiriye wowe naka nwamuhaye mane yamuharuriye abagabo bashaka kuri 5 aho se biranditse simbizi tutabesha iri muri nkaba ndiko ndavuga ibintu bitanditse muri Bibiliya Imana impane biriyo byanditse uko byanditse gute Yesu yagiye kuruzi pana kuruzi kuri kakagezi intangorane umugore ahicaye acamusaba amuha ku mazi ko Yesu yaranyitse abigishwa ba Yesu bari niho bari bari ahantu hafi okay safi ahantu hafi turavye ico gihe abantu bagiye gutembera muri bijya bihugu buhageranya yuko bavuye nko mu Maramvya baje hariya kuri Livingstone Stanley ego kandi bagendera amaguru kandi yabikoze abizi atabatipe ni bagenda ubu baza kugaruka ku mugoroba baza kugaruka idiri yanje nagize iki nayihejeje urabyumvaga Brass ego aho se rero tubwiye ko arashaka baby gusa ntavyo nzi mugabo nawe ugerageje gukoresha ubwenge bwawe kubera iki yacagenda kurondera idemu azi neza yuko igeto gigenga bari bagiye mu yindi mirimo sukwa ko igeto yari yigisha bari bagiye gusuma ivya Pasika Bibiliya iravuga neza yuko bari bagiye gusuma ivya Pasika mugabo kubatuma kure gani wa magarara barabatumwa none wosanga naho ariho harakaguriro niko kari kure nawe yabigize express none kubera nomba yaciye batumisa yagize ibintu nyene avuga ati ibi mizigo nahandi baza kuyikura bagomba gushika mu Rumonge okay merci beaucoup reka turamusa abakunzi ba Kejo Media yego twiza ko aho bari bose bagoye neza kuko tubona turameze neza ni jewe Keza Fleur ya Audrey kuri micro za Kejo Media aho turi kumwe n'umutumire adasanzwe ariko imbere yuko ndamwakira reka mbaze nakire mugenzi wanje turi kumwe ngaha merci beaucoup banyita Mike Mshindi welcome Simbizo Semavumba asante sana watagwan goye neza bomale so jump karibu cyane mtamo asante sana bro Simbizi wamesema vumba bana Jenny fresh kanu gatonya mbe iryo Simbizi wasema vumba ryaje rivaye ya Brass Shobora kumaze kubyishura inshuro nyinshi Brass urambabarira usanga nta business sokuru wanje my friend Simbizi ni sokuru wawe sokuru wanje yitwa Simbizi sokuru abyara papa yitwa Simbizi amasema vumba ni sokuru wa papa kubera iki nayo wagize ni umunyafrika uri bantu boy umunyafrika things are one what are one je urumva ndi umuntu nkunda icyo bita inkomoko
Ndi umuntu nkunda inkomoko yanje ubu biroroshe n'unkomoka ko azomenya yakomoka ejo niko ndayaga n'umutamara afise imyaka 80 namubajije ku gisokuru cy'icenda afite 80 arazi se sekuru gushika ku 9 urumva nk'uyo biroroshe nibwo butunzi none gute je nza kumenya imiryango 12 y'Abisirayeli ndayimenye ngo Yuda ndabimenyere bimfashike ngo bene ngo ibi for doing good basanga wo umuryango wawe wenyine ntawuzi ugafata niyo colonization niyo mpamvu urumva no musi abana yambariye kirasta musi nibuka na Bob Marley mugabo ko nawe ndakunda Mahasine ndakunda n'inyigisho zari mu ndirimbo za Bob Marley nabatikene urabakunda bose kwera yigisha urukundo niyo mpamvu n'ubu nyene mu mwanya mvanga hangenda kuri hasta siempre Estobar amukombozi ko namukombozi murazi neza yuko neza na neza ni kujya kane muri heha uvuye kwikaburimbo uduze gato ni hagati ya 4 na 5 yonza kubandi kandi gushije ndakunda umuntu abantu bimvuga kuri abantu ba preaching kuri abantu ba preaching amahoro abantu ba preaching bigisha ubumwe agenda umuntu umfana wabo urumva na Yesu ndumufana wiwe sana. Ok, merci beaucoup. Simbizi ose mevumba muri kino gihe ko avyibuha gose tugomba kumenya akabango ariko akoresha. Ego urakoze cyane. Kumba neza. Ego nene no muzima wanje jenguwe neza. Yego. Wanje ingena nkunda nibisazi keya ama nibisazi. Yego. Vraiment n'umugore kibazo kiri simple. Umugore kabisa umugore burya je mama no yamamubwiriye bahuye ati we ni kuragira umwana wanje sivyiza cyangwa urumogi sigaye nicara nkumva ibinyama biriko birakorana cyo gutuma bigeze kuncira umugani bambwiye ati ushaka kumenya itunga egera mama wawe mama yambwiye ati mugabo rero urumva hariho umugore aja muri ex ararenza arampakiya irengeje urumva rero nk'ubu rero ingwane nzohura nazo urabona yuko ntera bigura gutyo kandi inyama zigenda zirana na kakaburo kazofye aburungu amwe cyamuzanya avuga ati Jesse narondere we neza naje ndondera ibigo man ari umuntu avyibuha hamwe none kagenda oya nikazogenda none ndakubaze nta bigabo murahura mwibarabara bise itumbo bro usanga inda ego imezuko ikoroka urumva inda iraza gutya uku kasanga kida mezuko bora cagenda none uri kurumviza mu bambe bisaba yuko banza kugira gutya ni atare mu bambe uraduza oya nubwo ariko ararenza tubibaze ko atazoshikira ku iyo etape ko biri kose nawe uraja muri gym ukinonora umwanya ucuvaye ama umwanya wo kurondera irasiyo oya ucujayo nje muri gym jewe hama irasiyo ikirondera ndi none wewe brazo ndakubwira ikintu kimwe nawe ingorane je narigeze kwiyandikisha muri gym muri gym haba hano bita aba coach brazo ujya mu coach bari mu kazi sivyo namba bayibaza yuko tuja hariye tugihariye kugira tugende kuba ba bounce abantu hari aba coach bakugirisha exercice ugataha muhira wamanyaguritse je mbangenda hariya kugira ngira akantu gato n'iki gisaza ugatapi gato gire gucyama cyo nitahira atangura kungirisha ibintu ngo njame hasi ngomba kugitse cyose byanzanye ngare nkasha mbona ati ndayimubwire kweli ngomba kunyice ibintu ngo maguru ngo indango igende indigende cyane ifo basi kundo nk'akantu ndahendesha abantu urazi ngubu nagusobekeye neza urazi ngubu nagusobekeye neza gutya nambaye agashati kera mfise n'agafungu n'agakontake mu ntoki bifate nk'umuntu yanije bwa bukontake mwe bafyonda gutya aca ninjira mu biro by'umuntu ngiye kumufrapa wana uko je ntari umufrapere burya je mba niba nakaga koti wasobetse tangorane jambo nati ndaje simbizi reka dusubire inyuma gato ari abantu batunzwe n'ibyo bintu ari abantu batunzwe n'ibyo batunzwe na taye baba bafise basanga taye afise arayikoresha mu kwiba abantu arayikoresha mu bandi mu muji ufite ubuzima bwo mu gisagara ari abantu benshi maze
kubagira abateka mutwe. Okay, merci Nibo bita beaucoup. ba escrow. Nose gataye none. Okay, okay. Afise inda n'aka alliance, J alliance niyo nambitswe iraheza gi. Iyo ndakubwiye systeme zo kwibujumbura. Ugira gusinda. Ugira alliance. Alliance. Baca wama muri salo agashatsi kabagama kari kari ku murongo. N'ubwanwa bwawe uri ku murongo. Ama mu nyuma rero ugenda zujya mu mabiro y'abantu atarujama n'urubosi kumbe ni mu bamwe ugasanga jewe byose ibyo ndabifise mugabo nta kimwe nkoresha genda nta kimwe tumvuga ati jewe umuntu azoma akazi ari uko ambonye mbaya Wewe urazwe urica mama. igemva mu natwaye ntitwari kumwe wewe ntitwari kumwe Barazwi mu gihugu cyose. wewe ntitwari ko uze kubaza Tikene yambwiye ati umugore yambwiye ati mbe tune eske ho urazi ko wubatse Yego. kwere ngene abo ngene ivire murane yambari yambara none sinaje gushima none Mana yaragizagiye byaraheze nta wundi mugore mu Burundi bakomera umugore umwe iyo batwemerera abagore benshi nka kera aho none uvuga ati reka inengesera basi nitema ka kabiri Oya nubu uravyemerewe aho hamba bashe bagiki wewe rega numwe wenyene umugore umviriza woca winjira muri rya dini ryacu reka nabikubwiza ukuri iryahe dini Nizimana abibe abayisilamu braza Yego. ubuzima bw'injyanko ry'ubuwe Yego. wogira abagore babiri kandi bahari numwe wenyene hari n'abafise bane. hari kera ubu numwe umviriza uzorabe kera abagore barigumura jewe umugore arabizi neza yuko yihenza akigumura arigumura nyene agatera jewe umugore wanje kiryoshe rero umugore wanje avuka i Bujumbura apana ngo babandi nakabisi kanga apana sina bisi gusa jewe umugore wanje ahaba ni gake yotega na taxi kubera ahantu taxi mugeze niho na bisi mugeze Yego. yo munyakabiga urumva bisi umva yuruka bisi yinjira mu nzu yinjira mu rupango kandi akeneye gufata bisi none ntwazi wabona madame ndahabona ava mu nzu kuri bisi simbira muri bisi muri taxi mugabo umva kubera igituro ni kimwe ni imbere y'umuryango sivyo sasa urumva uyo ko ari ko byoroshe ni pumpum ni apa mugabo ntashobora kwenda ngo arigumiye ngo aragiye ko arabizi yuko yigumuye akagenda ntiducura ngo abashingane ngo ararungise ngo abashingane ngo biki n'ibiki agiye nibayi urabumva Audrey abagabo bubu umviriza biroroshe wewe agiye bimwe yigumura arigumura akaguma indani uzuraba ingo nyinshi zubu simbizi umuntu azi neza ibyo ari byo arigumura akaguma he mu rugo indani natera ingumu imigere indani mugonganira indani hari ikintu bavuze ati kandi umuntu mutagongana ntimubamukundana ziba ari ingaga zibiri ziba zibana yego hari ikintu bavuze ati umugore atunze n'umugore akenye abo bantu batandukanye iyo bashavuye ati umugore akenye yivumbura atekura ivyo agenda mugabo umugore atunze afite umugabo afite amafaranga nashobora gutekera ivyiwe ngo agende ivyo bintu arico wobivuga ko umugore atunze cyangwa umugabo atunze umugore basi mu rugo rwiwe hari amafaranga mu rugo ari ndatunze ubugabo biwe yego basi urugo rurimo amafaranga urugo rurimo amafaranga basashaka mugabo bivana n'ubuzima bw'uwo mukobwa barabayemo je nkaje par exemple je n'amafaranga mfise bavyumva je nibereyeho uko nyene mu buteka mutwe bwo mu gisagara cya Bujumbura sivyo uwo muteka mutwe je ndumuteka mutwe cyumba je tukora iki n'abantu benshi bamaze kwaza none simbi ukora ikutunzwe niki ntijimbi Bujumbura cyanda umukobwa wacu avuga ati papa no kuvuga sawa ko kuvuga kona akazi none sawa rero ni ba munwa rero jewe nirabira kuri Jesse ndabivye abandi byingo z'abandi jewe narababwiye ati ano mategeko muze kunsinyisha ntabanga ririmwo enzo ya sesa najya iwanje ntabanga jya ubana nivyo ko mubizi ubu yego byo tuba turimwo kera ko babona abantu oya warasinyeje byaraheze mutanga yego ndavuga ati mugambe byo nasinyeje ibindi nzu bisesa nesi vuga ubisesa kandi gute none ugenda ku munsi ugenda kwicara ntibizi imisi ngahe yego ijya misi bijya twize hari bijya atari byo batwigishije rero n'ibindi ndabasangiza abandi kugira uzoze okay brother jewe ejo cyane neza ejo nashiye ahantu
ari akaresitora kari aho nukuri kw'Imana cyambona umusore agasore keza n'inkumi bicaye bariko barayaga hagati n'abantu bari mu bikese ibyo barimwo barabizi iyo bariko baraja naciye telefone umugore je umugore wanje muri telefone yanje yitwa Ines Limited oya ego ico ndacemeye kubera iki none Ines Limited ndamwitende babi bubo umwite bebe beba biba bobe umwite she mabuja je umugore twabanye afise umwana ninda akuze mwawe afise amenya kwi yo reka babi ba bisigura ivyo nabana ntimuravyara ndumva nayicaye ndabameditako ndabaraba nkane bakora twenga nyene barafise n'udukuru tubatwenza rero braza jewe ubu ibintu bitweze umusore n'inkumi je kugira ubone je na madame turise tukazoya turicara je kugira ngo turiko turatwenga bari kube juste Gaël no twari twicaranye aho nyene hafi ya hari hajya kuri akeza twe tugiye gufungura hajya muri restaurant ariho restaurant hajya fo kwa ndadaye hajya bagira self service ama rero hajya hafi y'akazi kiwe hajya kuri akeza nari kumwe na Gaël nabonye kwe Gaël ajambwira ati okera urana mbona umugabo hicurikiye sinahuri nera ubu niwe ntiyari bwatahura ibyo ari byo yari bwatahura ibyo ari byo bambare yabo yari wewe atekeza urabona ukora nk'umupapa ahantu medita usanga mu mutwe byansi bya pavye bana kumbe umva uwo munsi rero impamvu byari muri ibyo yari umunsi ushika amadiri yose nyete aswata kapata idiri ya mbere yo mu gatondo banditse banerefonya ngo bro bite bana ngo burya rero ya diri ari umujama nena yenda muguranya amahera ambwiye ati ngo ejo ngo nzoyaguhejo burya rero ngo rya diri ngo bari hayi wundi wa undi nzi canke n'uwundi mujama idiri kwanze bari hayi wundi ubwo nyene hari indi diri nyene yari kumereza yandi mafaranga ego ubwo nyene iryo diri baca ngo baduze igitega bari baduze hariya muri defile y'imigambwe usinya kuri ayo mafaranga amadiri ashika nko kuri 5 yose akubeza swata idiri gusa ryakunze ni rimwe umuntu yamamagaye ngurira inzoga iyo nayo CD diri komeye cyane man diri komeye cyane oya inzoga umviriza inzoga rino guhamagara ati diri komeye cyane oya pana reka ari idiri ry'inzoga ridapa inzoga tugendana n'ahantu bakatwandika mu bitabo qu'est-ce qui s'est passé nukuri ndaraba ati none tugendera hano turicara madiri yose ndarafata n'ikibonobono ndatora ikimavuta y'ikibonobono ndisiga woga rero nkene kwibusta neza mvuga ati byose byayangaye n'amavuta y'ikibonobono ndisiga ubwa mbere aho rero nisize rero bwa mbere rero naho naronse hapere nzi ngo ni ibintu bizima ngomba tu rero amafaranga agomba aboneke kumbe habonetse iki inzoga bia kunywa bia buriya sorry gato ikibonobono kimaze iki ku buzima bw'umuntu kuko namanabibona kandi uno munsi ntacyo yazanye yavuze ngo ahari hose imodoka kirimwo sikajiduke kirimwo kirakinga abarozi kirakinga ibiki kandi wamwisiga umubebe wawe mu gatondo kugira ntagire imyaka oya mugabo jewe jo ari umuntu hirya ejo yambwiye ati hari ibintu bimwe inzoze ndahisha ndi kuri kamera sigurira aho rero n'urushaka ni ikiganiro kimwe yarabonye acambwira ati ibi ntuzusubire kubyerekana uri kuri kamera ati kubera umwansi arashobora kuhaca niko rero waratoranijwe acambwira ibintu byinshi amapoint menshi aravye gusa ku bintu nayinerekanye wagiye kwa babu cyangwa kwa bibi n'umuntu ari hanze yambonye gusa acambwira ati wowe uri umuntu ameze uku acambwira ati bizozo urabihisha niyo njambwira ati tekana muze je ngenda nikibonobona ati ugenda nikibonobona aho ni sawa urashaka kubyerekana byose sabansi benshi rero sana n'abakumugana abakunzi barahari mugabo abansi nibo bababi kubera burya agatu amatanika bakanira abakunzi bawe niba guteza imbere urabizi n'abansi ni bon
none nk'abansi niba tumutera imbere burya rero ubu rero abantu bariko baratuma mbico ndi n'abansi benshi yego Kubera? kwandibuka kuri Facebook yawe warugeze kwandika ati nimba unyanka mbloka guy uranabaga abantu badukurikirana ntibahita aba followers mu kirundi ati nabaki nabadukurikirana kubyo umenya n'ukurikirana n'ubutungane abakurikirana ibibazo rero mwateguye n'ivyahe rero kugira tuje on the point ntitugume muri bino bintu bitagira umutwe n'amaguru usanga twamaze kunayinga netaje arakoze cyane Yego. Simbiswa Semavumba muri kino gihe hariho ihiganwa rigezweho ngaha mu gihugu cyacu Burundi ariryo Akejo Next Stand Up Comedy Search. Yego. Iryo higanwa riko rigenda gute uribona gute ku ruhande rwawe? Juste iyo projet ya Akejo Media ya Akejo Next Stand Up Comedy ni projet nini ya cyane ni projet nini peu importe ukuntu novuga bivanye hari abantu usanga baba bafise vision nini hariho ibintu byinshi bikenera ama découverte ya talent mugabo byongeye kuraba surtout nk'abari muri no competition novuga yuko urabona monde ya comedy hari abantu mengo bayigize ishibare cyawo Yeah. sivyo Yego. harakeneye reforme nshasha harakeneye n'amaraso mashasha y'abantu bagize banabe n'icitegereza abandi rero iyi competition ya Akejo Next Stand Up Comedy search uko jewe concept uko ndabitahura ndabitahura nko gukuza ingabire kurondeza hamwe izo ngabire kandi zigakuzwa zigashigwa ku isoko kuko sagasesheshwa rumuri turabona abandi ba comedy bafite amadiri je dernièrement sinzi ko mubizi dernièrement nigeze ku telefone mu comedy araho twa Kigingi ndamuhamagara ndamubaza ati kondonse akadiri ati ari ahantu ndi mu idiri ndabapropose yuko mwokinana ndamutelefone nkamubaza ati kugira uje muri publicité usaba amafaranga ngahe je publicité kugira ndayijemwo ni 1,500,000 urumva gusa apparence gusa urumva yuko ari ibintu by'agaciro hari abantu rero no munsi bazi yuko gutwenza abantu sabo gusa meme n'abanyamuziki ubu nyene gushika ino saha karakazi gushika ino saha ndiko ndagerageza kunegosi uno musi baririmbyi presque bose nta muririmbyi yakubabariye yagutahuye aza kuririmbira miliyoni 2 nahone aba yakubabariye bibaza rero ufise yego bibaza rero ufise bibaza rero ufise abaririmbyi 5 bakubabariye ça fait 10 millions nturashira ko ibindi logistique n'ibiki byose urabyo so rero nuvuga rero yuko ndibaza iby'abanyamuziki narabibayemo cyane kugira abaririmbyi barinde bagera agaciro bafise uno munsi ndabifisemo uruhara ibyo ntagire umuntu azokubesha ngo ibiki n'ibiki ndabifise uko pourcentage yo bingana kose ukuboko kwanje kurimo kugira abaririmbyi uko bari uno munsi bakube uko bari ivyo si bya bindi je ubu batamvuze nzivuga mafu birabasha uravyumva ko nubundi napfa bazomvugira arabazomvugira ibitari ivyo bivanye n'ingene nzoba napfuye none uri bagiye ko wazo umuririmbyi ushobora gupfira mu gasho iyo ufiriye mu gasho wakoze ivyaha baguhambanye nk'umunyavyaha nta kintu na kimwe kizabazigira bakuvugako ko yarigena ibonye batamenya ko wanapfuye ugahambwa na leta sivyo twarahembe bahambaye abapfiriye mu gasho mu gasho mani utari umuntu ngene w'icyamamare mugaje mfiriye mu gasho byo nshobora kuribwa n'ingona cyangwa ugasanga mfiriye nyine ahantu nyine hari bizarre nyine ugasanga ndaturitse cyangwa acide ranyongeje ku buryo batanamenye ko nanapfuye cyangwa ndana intwari nkamwe ntabwo mugabo urumva hariho rero ibindi bintu bisaba yuko umuntu abivuga gihari bibuza ababivuga genda vyivugira ko ndazi nga abantu benshi bafise ibintu bini je neko ndayaga n'abatama umutama afise imyaka 76 muri 80 buri myaka ine
ariko ambwira ko yaririmbye iby'umuziki atangiye kubikora kuva muri 68 1968 68 mu yanditse indirimbo uvuga ngo bari rwa rukundo n'amaza kubwira ibuka ujya munsi naza kukuraba Mike iyo ndirimbo yayize iyo ndirimbo ugeze kure ndakubonye ufite n'agahinda Kidume yarayisubiyemo mugabo iyo ni version hari version yitwa Baki John yamuririmbye niko yitwa urumva nk'uyo ni umuririmbyi wa mbere yatanguje karaoke nga mu Burundi ego karaoke ya mbere none ndakubwira umuririmbyi yarimbye muri 68 aracyahari ashaje mu bari kumwe bose nta numwe ego namukoresha ikiganiro uzokirabe kuri Agatective namukoresha ikiganiro so ifuko tumuzana ngaha kuri ejo nk'uyo arafise ibintu byinshi ashobora arumva n'igitabo mugabo kubera umva nkanje ni dukeya mvuze kutwo twayaze nawe muguru umva rero byinshi yashobora kuvuga bigasigara naha rero nako ndakubwira yuko jewe so ndivuga nta ngorane kwamba ndonse aho mwanda bivugira mu muziki hari ibyo nakoze mugabo rero igisata cya comedy nacone nivyegereye meme n'ibindi byose tuzogenda tugerageza tubikosora aho tubona uagize nk'ubu wari umuririmbye niko ndaredese ndamubwira ati peti aya mafaranga uri kurasaba nivyo nabambwiye n'abaririmbye imbere ego baramaze kugira agaciro miliyoni 5-10 mugabo amenye yuko imbere yo gucira umuntu igiciro ni performance yanje ni wemeye guperforminga banza ushike kuri tere ubona ati ico gitaramo kizobera n'ahantu hameze gute kugira umenye agaciro ngorva ngo je atari miliyoni 10 ngo sinza none sur base de quoi izo miliyoni 10 uzompiki uravyumva hari ibindi bintu uvuga ati okay je nzogufasha promotion ibi nibi ari uko uravyumva hari umuntu mvuga ati je performance gusa muri show ibisigaye urimenya mugabo wemera gufasha umupromoter yateguye igiteramo ukamufasha ivyo navyo barimvye bikorane baki umurimbye ashobora kuba ari kuri affiche ntazo na posting sizi kurayibona ntazokora ikintu na kimwe arindiriye umupromoter wamuzanye umutegurire vyose ugire publicité umushire ku ma affiche uzomuvuge hama abantu bazi atakintu na kimwe yigeza gufasha niko barimvye benshi bameze uno munsi none isheshe babiva kuke ivyo urumva niko bameze niko bameze urumva nibi niko ndakubwira y'uruhara umuntu ariko aragira ibi kugira ugo ruhara kandi ruze no muri comedy uko atiko ndakuzana mu muziki kugira utahure impamvu ni akejo next stand up comedy kugira abantu ntibabifate nk'ibintu by'ibikinisho bamenye yuko no munsi umukomedien ashoboye kuza muri competition agapambana ntarabe ijya Emilio bamuha ijya 500,000 ataha najya ngaha mugabo arabe imbere abone yuko ivyo bintu agiyemo iryo kamba yambaye yuko hone yambaye yuko wanashaka yabaye retenu no muri competition yuko ari inzira imugururira imiryango yo kubona yuko hariho abantu bibeshejeyo ivyo kuko gendazi nk'abaririmbyi benshi ba Masterland ba Double J Bface wanaenda muzi kubera abo bose n'abaririmbyi babaye muri Primusic ya mbere yabaye muri 2012 na Satb kutamwiwe ko oya Satb yari mu brand ambassador atangure ya mbere Satb yararimo Satb ya mbere Primusic ya mbere Satb ntiyari mu Lorient yagiye guhiganwa Satb yarayiherekeza yari kumwe na Mkombozi Igera kumwe na Mkombozi ya 2014 suvuga ijya Mkombozi yararimwe niwe ari brand ambassador Mkombozi Kidumu oya Satb yari ma brand ambassador Satb ntiyigeze agenda guhiganwa wahiganwa yari Harijo uravyumva ko Primusic ya mbere nigiye atanya Harijo yego hagere ngo Satb yaragiye guhiganwa baserukiye Bujumbura Rirari Satb yego navyo nigeze menye ivyo nzobimubaza mugabe ico ndico cyo nuko ba Double J barimwo Double J ni ikurikira ya 2013 no cyasoka ni photo ya Double ni 2013 mugabo ndiko ndakubwira ya 12 niho ba Masterland twabamenye hariho n'abandi baririmbyi benshi ba Jesus Marie Joseph baciye za Serbie barakora amakaraoke hariya cyane hariya muri bajya peti baciye Serbie hariya baba diaspora bamubambe bari organize baragira akabendi hariya baragira amakaraoke
uravyumva ego ivyo oyi abo wese uvuga ngo babaye abambere wanashaka n'uwabaye n'ababaye abambere ubu nituzirengero ryabo none hari jo nk'umuheruka ryayo kera cyane uwitwa nambari Christian Interese ntakinavuga yabaye impunzi mu Rwanda nani Matabaro yari umunyekongo Murundi nyene n'abanyamahanga batwara amakompetisi aringa abarundi ya Matabaro umunyekongo nivyo mutari muzi kongomani gute yamakitwa Matabaro Matabaro ni Kirundi Matabaro ari umunyekongo Kongomani umunyekongo twari higanwa ry'i Burundi voilà kube n'ibindi numva nibi rero ndababwira yuko atari ibindi bintu ngaha biba bisaba je nka jewe ndiko ndandi ufite mu Burundi hari umwidegemvyo urenze cyane sivyo so aya ba Matabaro ba mbe yitwaye Tetero kutamvuga Natasha we Natasha ntiyigeze muri Primusic bari kuvuga amakongomani oya amakongomani Natasha ni Murundi kazi Mike Murundi kazi wo mu Kinama pete lindi umwana wo mu Kinama we ndiko ndakubwira abantu bafise ama carte de réfugié badafise indangamuntu z'abarundi sawa bavyumvaga bras Natasha yavukiye mu Kinama no mu Kinama ko Natasha ntuhatse kujya kubera avanga mbega ni muri Ngozi ntibavuga uravyumva bras so rero ivyo ndiko ndakubwira rero hariho abantu twagiye turadekuvura muri ayo ma competition rero niyo mpamvu ihiganwa nk'iri byasaba yuko dufate nka Kejo bibaye na ngombwa ntibe brand ya Kejo gusa ahubwo bishobotse biriko biraba yugurure n'ayandi ma media ivyo kugira bashobore kwerekana ibiriko biraba surtout nko muri nondwi ipare yuko finale zo baro 17 ego ni misi haruye ni samedi proche ni semaine dakwiye ni so samedi ivyo ego umva hasigaye ni semaine dakwiye byasaba yuko nko muri no misi ngahe aba laureat basigaye mengo 10 mu bugururira andi ma media bamenye yuko n'andi ma media bijeko ntibe ntuzenya gusa ya Kejo Media biso kuko Akejo Media ije kurondeza abantu n'amatala azoba umva mu gihugu cyose azoba ingira akamaro mu gihugu cyose umva si vya Kejo gusa umva bibaye by'igihugu so ne plus vya Kejo ubu ni vy'igihugu rero umva rero yuko bisabwa yuko ikintu cyose kimaze kuba icy'igihugu kiba kiri sacré urumva sici wanje sici wawe ikintu dushaka yuko n'abana bacu bizobabera ikitegererezo ejo umwana wanje ashobora kuba akuranye ingabire ya comedy sivyo ugasanga hari umuntu yabayeho yakujijwe yabaye ku bwa Kejo Media Kejo next stand up comedy sivyo ugasanga umwana wanje ashobora guca mu makanda yiwe kuko gushika uno munota hariho turacarondeza abantu abandi bazoca mu makanda yabo namba juno musi ndiko ndakora ibi ndiko ndagira ibi ndipfuza yuko wowe umuntu aca mu makanda yiwanje naho ntarashika ndacarondera ku buryo nanje nuvuga ati ndafise ikintu nishimira ku buryo n'umuntu yokifuza kumera nkanje yoronka ikintu cifatira kuno musi abantu benshi usanga bagarukira ku bustare 6 baronse naragize ama comedy naronse ama views naronse iki narari abana naragize iki ivyo navyo ejo niho twari mu nyigisho ziraho muri campaign cyane oya ejo twari turigishwa n'umuntu ariko aritoza yitwa Diodone aritoza ari ibintu biri très important yatwigishije kandi biri important yatwigishije 5 pages ndazibuka zose mugabe ico nibuka gusa harimo position iyo buri gihe uri kuharanira ikibanza shaka kuba wa mbere uri kuharanira ikibanza guharanira ikibanza burya si byiza mugabo ari ukuntu ukora wenyine ukisanga waba mu kibanza gute aho hantu hasigure neza hari umuntu avuga uti nkeneye kwamanda uwa mbere yego basi akaba satisfait nuko yego uwa mbere basi point kubivuga gusa mugabo atabikorwa biri wanashaka buri uwa mbere kugira icyo yuko muri classement ni wewe mugabo ugasanga ubwo kuba uwa mbere na kimwe bimariye abandi ega burya mu buzima ikiri important si cyo tuba turi tumarira abandi ego jiki importation mihi mazik societe ndayimariki wavyo singo ndazi yuko ndashobora kuba mfise amakosa menshi namaze gukora mugabo wosanga hari n'abantu bo bavuga ati no muntu napfunge mugabo nkaba muri societe kubera ico bari societe kirengeye
Bon, buri muntu wese arabimbura kimazi. Buri muntu wese arabimbura kimazi. Wese turimbura kimazi. Twagira n'ikimazi. Ku munzane rero urashobora kubura ikimazi cyane gusumba kuburimbura kimazi. Ego. Ugasanga ubishyize ku munzane ego urasabira remera mugabo ugasanga muri hejuru. Sivyo? Rero aho uba ikimazi mu gihe icuri ifisa cy'abandi kimari abandi. Ni rimwe ni kabiri uridoga uvuga ati cya mutipe wo muri famille ati nukuri Imana ngo naka ngo barateye imbere mugabo na cyatumari. None umuhomvye uhombiki. Ntanakimwe uhomba kuko ntaca kumariye. Urumva ko ari uwa mbere. Ego. Urabyumva? Burya kuba uwa mbere ikisicyo gihambaye. Icyo abandi icyo bumariye abandi. Hariho n'ikindi nacyo kwama hari ikindi cya plaisir. Ari utwo dupoint tubiri plaisir burya uzara aba artiste benshi kandi nkaho urabizi mbaye ndabitahura none we nkaho rege ndazi we mwarajyanye cyane none dufate nkaho rege success yazimaje iki najamviriyemo yarari abana King Zone yaranyoye inzoga ndibuka akiva vuga migororero akiva migororero ubwa mbere ubwa kabiri ubwa mbere yego yahitanye akabox akabox kiki tugatahura ko kwambara condom genda direct brother tuko urumva hari ibintu tuko turavuga nga dukeneye gukiza generation kubera ejo muri wana nk'ubu par exemple mwari mukwiye gufata nk'umunsi bajya Valorant bose barimwe mukabisha rekasi mukabagisha atelier mukabigisha rindira kubwire ni yini témoignage uyu bagenda barabana nawe rege rindira wumve 6 hari umuntu aronka 6 akazitwara muri plaisir ugasanga wowe uruwa mbere urazi neza yuko ahandi ndi position ndabona neza yuko ndafise kugira ico no marira abandi mugabo gasanga ati ahandi position gwacu ugomba konona abandi yashagura natubwire yaguze ikarato ya condom yaguze ikarato ya condom umufuko w'umukongo ego vraiment karato namwego muhira yego yanditse kuri sati jambo limuga ati atutigeze uza kundaba hariya yego sindagukeneye yego usa karibu yego sindagukeneye gusa karibu karibu yego hamiyo karibu yayihaye bande none cyo batahurije igituma yaguze ico kintu maragewe kira mtu njo sikse yiwe rero urumva yagera ikigenda giriki yakigenda numva ngo yarapanga ni hoteli yego muri bayita no nayigiriye promo iraho ntangorane tuko turakiza neza muri neza ineza none buri aracakora umuziki cyangwa je yaraheze kubera ivyo aririmba mugabo ntabwo simbizi wase mavumba waramuze arabizi ivyo arimwo mugabo ntabwo akivugangwa nka kare oya urumva Oleg n'umuririmbyi jewe nzi neza naramufashije cyane yamvu ndamubwiye Mike nka Oleg kandi je ndamanda bivuga afisa aho yavuye arakundwa cyane abana banje baramugunda cyane banyimba Oleg muramuvana yari umuririmbyi ndibaza akundwa n'abana cyane kandi burya rero ukunzwe n'abana hajye wamaze gufatisha yego muga rero ukuvyitwaramo abana bazokwamaho inzoga zizokwamaho ibirori bizokwama nta mwaka n'ibirori bitazobaho mugabo ubigize priorite navyo bikugira priorite yego ni hamwe rero ucu usanga 6 yawe hit zawe societe na kimwe byigeze bizimarira ugasanga nturakarorero yego uno munsi rero turiko turakenera surtout muga mu muziki ari abandi tugerageza hose harimo yuko lindira gato urazi igituma yimwe brand ambassador tagatana Primusic ndiko namusigurira urabizi Oleg igibagira tagatana Primustar byari sansi biya bayikoze kugira barondera bazoba brand ambassador muri Primusic yego mu nyuma kubera gufungwa cyane Braludi yaravuga ati uyu muntu ndishobora kumuhereza deal ni discipline yama voilà kubera ibaze Braludi raguhaye deal hameje ngo umuntu muri kumura kwana ngo ari mugasho ngo yagize ibintu ibi nabone baraproteger barakingira brand yawe ni wacu yaronka bajya abanyagitego bajya bemeye BJ na Kiriku
niyo baciye bagaruka barakora umva ko yigiriye nabi cyane cyane gose. okay simbizi twari kuri Akejo Next Stand Up Comedy n'ubu niho tukiri Niho tukiri. turahava kubera aha turiko tureshanja kugira mutahure mwumve Ego. iyo uriko urakora projet uzi neza yuko iyo projet izovamwo abantu bitaye ivyamamare sivyo Ego. kubera muriko muragomba gucreate abantu ejo bazoba ivyamamare bazoba abastari babana bazovuga ati yo babana umuntu ashobora kuva muhira agategura impuzu azokwambara agategura amafaranga ya déplacement agategura amafaranga azoriha n'amafaranga ugasanga uwo muntu mugomba gutegura ni wa muntu azotuma umuntu azovuga uti ndabitse 200,000 francs yo kuzoja kumuraba Ego. urumva valeur y'uwo muntu Ego. Ndayumva cyane umuntu uvuga ati tuzogenda muri imprimerie twimprimishe amabiye amanuzenye amatike yarenga 10,000 urumva uwo muntu Ego. tuzogenda umuntu ahantu muri kampuni tugende dusabe sponsor kugwa ciwe kampuni yemere kudebloka ajya kampuni ugira idebloka amafaranga babanza gukorana Ego. kugira basponsorize projet cyane cyane bakanaraba umuntu bagomba gukorana voilà Ego. nukumenya rero uwo bantu bose ukawuca bashirayo muri vision sivyo Ego. nturabe uno munsi ntubone ngo nibajya bapete ngo bajaje bagatwengereza abantu hajya uzogenda urabe hari amaplateau ku isi akomeye cyane batumira ko abaye humoriste bakatana amafaranga menshi cyane no fait ko yagiye kuri irya plateau nimwe mugomba guproduce hari abantu baza bibaza uburundi n'igihugu je nivyo namambwira umjama ngo ndamubwira ni guhera ejo nzoba nagiye kwipambanira mu badede ndabizi fresh niho ndipamba vuga ati none ngo badede bati brasa none Diamond uko agenda gupambana ahubwo nyene nabivuze kuva kera ati genzo turazende David Telemasi nabikubwiye ga brasa none yego none abarinzi bacu haburiki abarinzi bacu umviriza bobo sinzi yuko baba mu Burundi cyangwa batari mu Burundi jewe ndi umuntu amaze gutahura igihugu ndimo ko gifite n'amategeko akigenga cyangwa baratinya batinya nde batinya nde au juste batinya batwara igihugu oya cyane batinya kwerekana aho bahagaze none batinya kwerekana aho bahagaze kandi aho nyene bahagaze aribo batwara igihugu none wowe utinya umushikiranganje ugatinya president ugatinya president wa assemblée ugatinya president wa Sénat ugatinya ministre ugatinya chef de zone ugatinya chef de quartier ugatinya gouverneur ucuhunga ucubahe ega nico gituma Mkombozi abonye nabo nibo bagiye kwitoza nico gituma Mkombozi yavuye ngo vraiment none Mkombozi ntagiye kwitoza none Ego. rero nibi hari ibindi bintu twarasemereye jewe ndibaza ibi gerageje kuraba n'ibintu avant même avant 2020 surtout cyane niho naguma semera hari ibintu nshobora gusemerera cyane ntavuga cyane mugabo nkaza gusanga ati ibintu nakoze action abantu bazobona ko bishoboka petete nibabona ati simbizi bya bintu yabigiyemwo kandi ntacyo yabaye canke aratagase ati batagase kwera bigaye bora yagiyemwo nundi petete azonkurikira Ego. naho tunca mpagarara si batinya ubwo bwo rero naragerageje kububakuramwo ku majambo byaranse buro nahisemwe rero kubakuramwo mu bikorwa ivyo bikorwa rero ni ibi rero ngomba ngire kubakuramwo ubwo ega abantu benshi bama barindiriye ubutangura ubu batangurira batangurira uberekeye yuko wewe uri mu kazi ikindi kibazo naco bagira ikindi naco kibazo gihari naco ne ça fait partie y'ico gica kigaruka kandi wanyu muri Akejo Next muzo produise aba comédien batahura valeur yabo Ego. aba comédie bataja mu vyifuzo uno musi bataja no mu vyifuzo surtout aba artiste banshi benshi barifuza kubera ari nakampamagaye reka cyenda musaba mananiza basanga niyo dini ntibaye kubera ibintu wagiye gusaba biri impossible hari abatipe bahamagaye baze mani gukora batangura gusaba ama V8 bras batanguye nabi baje nabi bamenye neza yuko hari budget uno musi n'igihugu kigira kwiceta budget programme sivyo tuze tureka kwifuza cyane ivyo turaye ivyo dukeneye hari ivyo dukeneye n'ivyo twifuza muproduise ndifuza yuko nzobona aba comedy babaye produit na Akejo bavuye muri Akejo Next Stand Up Comedy aba comedy bavuyemo babaye aba comedy bazi ivyo bakeneye
bavanse ibyo bakeneye gusumba ibyo bifuza kuko ibyo twifuza ni byinshi n'Imana ntiguha ibyo wifuza iguha ibyo ukeneye kubera Imana iguha ibyo ukeneye uragera ku byo wifuza nuko bimeze ubanza kwanza gushika ku ibyo nkeneye n'ivyaye ukabisibla niki bishoboka sawa bidashoboka bararaba indi alternative ni cya kindi nyene wavuze ati hari abantu baje mu bintu kubwa plaisir abandi baje ku bintu mu bintu bafise intumbero bafise vision c'est ça bafise iyo bariko barerekeza mu gihe muri iri higanwa rya Akejo Next Step Comedy Search hoba hari abantu bafise vision byo bari byiza cyane muga murashobora no kubaproducer mwebwe nyene kuko ni higanwa ry'iwanyu bigenze gute bye mpora mbona muri ntuzenye mbe ikibazo mfise aba artiste bari muri comedy mwarabahaye contre ego c'est bon namba bafite contre nivyo aho ni sawa cyane kuko nukuri nuko nyine riri higanwa jewe vraiment nagerageje gukontakta boss wanyu ndamubwira ati iri higanwa ni rinini cyane barishire nko muri sama ego ni rinini ya gose je ndavye amazina ari muri rino higanwa ndabona neza yuko araba minze y'amazina yana amazina nabonye je nyine ndavuga ati aya mazina yego abapiti je ndabazi reka amuhena okay gato ndakubwira no mazina yego bana nk'ubu ariko bariko biyamamaza bari kuri page ya Akejo Media kuri Facebook niho bari sivyo yego ubu hariko indwi abariko 10 hari uwitwa Marezo ni wari imbere avec 525 points yego Mukast 505 points Loïc Meme 209 yego Sky Talent 146 yego Bateos 81 Rodini 43 Intelligent 31 Jaja Michek 24 Mukasi 24 Tijo 20 kuri ababonye nkaha ndabona yuko abarimo negligence uraniza yuko nka umuntu yabaye seriye cyane n'uyitwa Marezo na Mukast urumva n'uyu Loïc ariko aragerageza ubwo abandi bose urabona neza yuko mengo harimo hashobora kubamo ikimenyane niyo mpamvu bagire fo urumva aba bapeti bose uko babona ngara n'amatala jewe niho narindi ariko arabari no higana nabantu nyine ubona neza yuko bari passionné no gutwenza abantu aho muri 3 bambere aba bose uko ari 10 yego hari n'abandi batashoboye kuronga amahirwe yo gushika muri finale aba bose uko ari 10 n'abantu bafise amatala je nkaca mvuga ati kugira iri higano hariyo je ndibuka ibintu naho rangira ari ibintu naho rangira byo kwibarabara nkagira abaraperi yego je ndabona neza ndifuza yuko abantu bari kuri ntuzenya kuri ntuzenya baje kuri Akejo kuri Akejo Media kuri Facebook baze gutora hama ikintu cyo kigira kabiri kiri très important je ndifuza yuko iri higanwa kugira kuri finale lo 17 hajya kuri EFB hazobe vote y'induru ya public y'amajwi induru ya public yego itemwo y'abantu yego kubera yego cyo ifasha nivyo kuko haje ifasha icyo nkeneye niki abantu 10 bari muri no competition bisaba yuko nabone biboneke general kunze Tetero ingene yabikora muri music Tetero yaragenda yaragerageza umuntu wese ntiza ntora akagenda mu isoko yari serious nivyo arimo kuri nzubona umwe ari kuri 5 combien point undi afise ama point 20 hameje ugace wumva ama point 20 jiri umugero wa mbere tahura igituma bavyomba so bisaba rero yuko aba tipi bari muri no competition nabone bagerageze kwiyamamaza kandi banagire na camp uno musi nyene aba bose ndazi barafise ubupage barafise ibiki mugabo nta numwe aziko na competition barimo bisaba rero yuko abo nyene bagire ama video yo guhamagarira abantu kuze kubatora bakagira kugira komsa basi uko bigenda kose umunsi wa finale uzumusi munini abantu baze kubona amatana yabo uko ibi ni ibintu bisanzwe ibi ni ibintu binini cyane kose
Ego umva ushatse kubahamagarira ati mwebwe simaka ngo muze kudutora kuri Facebook gusa ahubwo mukeneye kudutora umunsi wa finale baze buzure kabisa baze gushigikira baze gusapotinga n'amabashe bishobotse uri buka team satura ingene mwara mubigenza kera mukaza mwagize n'ama impression comme ça event bayibone mu bunini bwayo bayibone muri bya vyamamare muri babandi bazoserukira igihugu muri babandi bazohabwa amadira komeye nago example ya Kigingi ama publicité akora aho usanga apparence gusa navyumva ugasanga kujyamo gusa umutima bose navyumva nuko rero nabo tugeneye guproduiza surtout rero nk'abantu bagira ama stand up comedy ejo hirya yejo dushobora gucreate generigeze kugomba gucreating ikintu chama comedy chama kibaburi somene sinzi wanashaka ni nayo concept generena ifo yuko haboneka abantu ko ora nk'ubu bibaye ngombwa kuri urazigangabire bajya abana bafise baneza yuko uravye ajya ma performance yabo none ubona neza yuko no musi akejo media shogira partenariat n'ikigo runaka canke ahantu runaka naho bari kuri CCF akamaho abantu baza gutwenza abantu kujya ega niko ibyashara bikogwa cyane cyangwa gasanga akejo iruguruye bar iruguruye akabare baza abantu barateramira kujya nyene naho yuhakota ahantu bama bateramira buri weekend tukaba tuzi ati vendredi canke samedi bafise ahantu tugenda tukaronka tu blague dushasha kwera abantu bakaba destresse nivyo rero naho rero kugira uzomenye abantu d'abord kugira ushobore kumenya abantu ashobora kwemera kuja muri ivyo binizanyigisho umuntu kamwereka ahari ukamwereka ni ugomba ni ahari ahava ukamwereka ni ugomba kumujana nivyo rero umuntu abakeneye gukora ni abantu babeho babona ati kwandi umukomedie kwandi umuririmbyi birakwiye mugabo bamenye yuko hari indi societe ihari ishaka yuko tubabera ikitegererezo nituzokwame tuvuga uti ushaka kuzotera imbere ngande bakamba tubwira amazina y'abantu bari hanze kazorondera umurundi numwe yatejwe imbere n'ivyo bintu 100% ugasanga tukabura uburorero natwe dutanga urumva rero no musi turifuza yuko turonka uburorero ariko nubwo biri uko uburorero burahari mu Burundi twafise ba Kigingi twafise ba Raoul abo bose n'amazina je ndiko ndavuga uburorero sindiko ndavuga uburorero bw'amazina n'uburorero bw'ibintu bamaze kugera ko kuburyo na societe bafatira kwa karorero bisigura ko ngo naga ngo ni cyamamare ngo ibiki nibiki byamamare tumaze kuronga ni byinshi Mike indindira gato bisigura yuko abo dufise aribo ba Kigingi ba Raoul ba Mutima ba Gasore aramazina gusa atacubafise n'amazina gusa ntiharagera amazina gusa nta burorero buzima baragenda bado bas akeje nga turashafise akazi rero akazi kenshi ndakubwira urabizi ko je ntari njyaje ndakubwira ati ayo mazina yose wumva barakira none ama interview yabo ntuzubabona ntibarira imisi yose uvuge dushinga imizi muri akejo media tugire turonderere abantu interview zabo bakora sibiriyo n'amaboroko sawa rero turakeneye rero yuko tubona no musi tuvuga tuti turifuza kumera nka naka nizi ntambara tugwana nka je personnellement ndifuza yuko umuntu azokwifuza kumera nka Simbizi ndifuza kubera akarorero abandi niyo mpamvu ngerageza gusatira ndabe yuko bino bintu nkora no bikuramwe ivyunguka hamwe ivyo vyunguka naje bikanyungura nkabesha abandi nkafasha abandi sivyo muri inzira niri naziriya sivyo bakavuga bati Simbizi biga bintu byaramuteje imbere uno munsi bavuga ati Simbizi biga bintu biramubeshejeho none mu buzima wifuza kubaho gusa kandi n'inyoni zo mu kirere Imana zibeshaho mugabo hari ibindi bintu hariho strategy basi hariho urundi rugezo kubaho ntibikwiye gusa sivyo mugabo turakeneye kuba akarorero none ushaka kuvuga enzo bakarorero ko umuntu yabeshejweho n'ivyo bintu none inyuma yo kubaho isi yayisigiye iki Wow! Iraruhura, itanga amahoro, itanga umunezero. Akejo Media.